Bo tin ku bo ta bo so den un un pais ku no ta di bo. Dus bo tin ku tene kuenta ku lanta tempran tur dia, bai skol, bai traha, lanta den e friu ei. A logra si. Hopi batimentu di pia, riba piedra, ma logra tòg. Bo ta de bes en kuando bo ta kòrda palabranan di meneer Warnkool Si, determiná. el a determiná, el a bisa mi no bai Hulanda pasobra lo ta duru. Anto ya, kabes yen bo ta subi bai Hulanda tòg. I tòg mi ta tene kontakto kuné, tene kontakto kuné. E mes a subi Hulanda, el a wak mi, el a mira ku tòg El a keda trankil. El a keda trankil. Anto ya, te ku awe mi t'ei. Bo t'ei? Bo ta satisfecho ku loke bo ta logrando na Hulanda, tantu pa loke ta trata bo trabou mes komo pa loke ta trata e posibilidat di desaroyá bo konosementu di músika tambe, no? Mi ta imaginá ku esei tambe ta forma un ròl na Hulanda. E chèns ku bo ta haña pa desaroyá musikalmente. Sí, paso nos a purba for na Kòrsou, anto ya, komo bo ta presentá aki, presentá aki komo MC, pero na Hulanda nos a sinta na mesa i sera kabes, forma un grupo, ya, te ku awe nos t'ei. Mas ku tin ora hende nan ta bisa, oh, boso nan t'ei tin? Sí, tòg nos t'ei. Pero nos a sinta den studio, nos a keda para ketu ratu, traha musik, despues nos ta bin bèk, keda bin bèk. Pero ora aki ku nos t'ei, nos saka nos album nobo ku yama Evolushon, ya. Ta di promové ora ki ora mi si Hulanda bek. Evolushon. Evolushon. Ki tipo di muzik? E manera boso anda presentá aki, e tipo di muzik ei, reggaeton. Reggaeton, Ki a rap. mesun ku boso anda toka aki? Reggaeton esei ta òf No, ta esei rap? ta, ya, nos bisa un rap. Un rap. Rap, ya. E tipo di muzik ei boso a keda kuné, e ta e ta enfatisá pa hóbennan si, no? Mi ta imaginá mi. Pa hóbennan, ya. E ta e ta un mensahe no modo bisa. I e ta un homenahe na Meneer Rudo. So ya, e ta esun ku a push mi. Di tur sistema ki nan a Kòrsou yuda mi di tur tur banda papia ku mi enfatisá bisa mi kiko mi mester hasi Bo kiko ta bo mi mes tin mester ku hasi. karga bo responsabilidat Sí. den e mundu aki. Bo sa keda hasi e mesun aventuranan ku e grabashon di e clip aki ku nos. Pasobra e historia tras dje clip aki tin bia ta impresionante. Ta bo sa mes a toca tur instrumento, bo sa mes a canta, abo cu bo compañero, anto bo sa mes a graba tambe. Sí, nos mes a graba. E video mi ke mende. E video drenta den Santana cu camera, cu stativ, dus e nan ta pasa wak nos manera, wow, kico nan ta haciendo, pero gewoon nos kere haci nos cos. Bo sa keda haci e mesun tipo di cos? Sí, pasobra ya, manera mi ta bisa, nos no ta sinta manera di wak, nos no ta sinta wak den di yuda nos. Nos ta yu, nos ta tene kontakto, nos tin kontakto ku sierto hendenan, pero di ora nos mester lanta bisa no, nos mester hasié, nos mester traha musik, nos mester skibi letra tur kos i graba i editá. Ademas, bo tin mas kontròl riba dje, bo sa sigur Ya, ku bo loke sa bo kiko bo kaba. ke, loke ku no ta bon i loke ku ta bon. Ke men ainda de bes en kuando bo ta bai ku e kamera ei op zak, ku su stativ. Sí. Sinta den studio òf na kas dilanti di kòmpiuter, edit'é. Edit'é. Anto ya, bo sa kiko bo ke, bo sa kiko ta bon, kiko ta mal, anto bo por grab'é di nobo mes enkele. Pero esei ta nifiká ku den futuro bo por kue kualke un dje kosnan i hasiel e bo profeshon tambe pasobra bo sa kon ta traha den studio ku muzik, bo sa kon ta traha pa Sí, nos editing. nos a wòrdu aserká dor di sierto gruponan pa yuda nan graba, nan konta nos kiko nan mester hasi, kon nan mester hasiel. Ki ora nos mester bai yuda nan graba nan graba, anto nos mester editá pa nan tambe tin ora. Ma na ora ki mes nos a bes ku un videoclip nobo ku nos mester graba na Merka. Ku Santo Domingo tambe. Ami ta gosa e sonrisa riba bo cara pasobra ke men el a logra si. El a logra, el a logra. Nos mester tende kon e konan a bai mesco ku kon bo sa kana drenta den Santana Si. komo bo riba e graba. Bo e graba anto ya. Nos ta graba.